Tribunál deklara karta sirkulár ne'ebé Ministra Saúde hasai hodi bandu profisionál saúde sira pratika iha klínika privada ne'e inkonstitusionál. Antes ne'e, iha loron 29 fulan Outubru, Ministra Saúde hasai karta sirkulár hodi bandu médiku sira atu halo prátika iha klínika privada sira no universidade sira. Maibé desizaun ne'e hamosu krítika husi Asosiasaun Médiku Timor-Leste, tanba prátika iha klínika privada ne'e fora husi oras servisu. Nune'e Provedoria Direitus Umanus no Justisa hala'o fiskalizasaun hodi hato'o pedidu ba Tribunál Rekursu, tanba tuir PDHJ, karta sirkulár ne'e viola artigu 16 no 50 ne'ebé previstu iha Konstituisaun. Nune'e Tribunál Rekursu deside karta ne'ebé Ministra Saúde hasai hodi bandu profisionál saúde sira atu labele pratika iha klínika privada fora husi oras servisu ne'e inkonstitusionál. Tribunál konkorda katak norma sira ne'ebé ke Ministériu fó sai liuhusi sirkulár ne'e inkonstitusionál. Portantu, Tribunál deklara katak normas rejime jurídiku karreiras dos profisionais de saúde ne'ebé proibe médiku, enfermeiru, parteiras i téknikus diagnóstiku i terapéutiku i saúde públika ne'ebé ke integra an iha karreira administrasaun públika ne'e, sira ezerse atividade privada iha rejime profisaun liberál. Entaun, akórdaun ida-ne'e bele dehan katak ita-nia médiku sira, ita-nia profisionál saúde sira bele kontinua hala'o prátika privadu hanesan baibain, molok sirkulár ne'e tun, tanba sirkulár ne'ebé ke tun, Tribunál deklara inkonstitusionál. Provedór PDHJ mós husu ba profisionál saúde sira ne'ebé hala'o prátika iha klínika privada sira atu presta nafatin servisu nu'udar funsionáriu públiku iha ospitál sira, nune'e labele fó impaktu ba atendimentu ba pasiente sira. Importante maka buat ne'ebé ke mós provedór hanoin katak prátika iha klínika privada sira-ne'e labele prejudika sira-nia prestasaun servisu iha ospitál sira, tuir oras servisu hanesan funsionáriu públiku nian iha ne'ebá. I ba ida-ne'e, ami hein katak Ministériu Saúde, agora ita-nia ministra, hanesan jestora, tenke aplika mekanizmu de supervizaun atu kontrola. Atu nune'e, kuandu iha violasaun ruma husi médiku ruma, quer dizer, médiku ne'e tenke responsabiliza tanba nia responsabilidade prinsipál maka atu fó prestasaun ba públiku iha ospitál públiku. Karta sirkulár ne'ebé Ministériu Saúde liuhusi Gabinete Inspesaun no Auditoria Saúde hasai, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 86/2022, loron 14 fulan Dezembru, ne'ebé halo primeira alterasaun ba Dekretu-Lei númeru 13/2012, loron 7 fulan Marsu, hodi bandu funsionáriu no ajente administrasaun públika ne'ebé goza rejime karreira espesiál atu labele hala'o sira-nia atividade iha instituisaun privadas. Husi tinan 2024 to'o tinan 2025 ne'e, PDHJ submete pedidu fiskalizasaun 11 ba Tribunál Rekursu, no pedidu tolu mak Tribunál resposta ona. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.